Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorir. Onoralla ziba video ainní de asé, iba goto hailla añí upload dilam. Copyright issue zoriya añáttu video iba delete gora foijje, añí wapes aró motto upload gorir. Ze tará 2022 or age apply gori bade honó ekkán result no fo, ítaralla ekkán email share goijjí, kengori edit goriba, video iba maze añí dahái de asé. Te aijja video iba añí wapes aró motto upload gorir, onora ze tará no só de asé, ítara héntun saiyóre onorar nizor nizor email ókkol banaiyóre de asé foóñsai fariba. Zodi ki tuñí no zanor en hoilé, tuáñr dháke zane de manúic tuaiyóre, ére beci muckil no, beci asan torika loiyóre añí onorare dahái di bana tuáñr namman, fúnor nombor gua, reference nombor gun buwai di bade, hé duror maze email foóñsai don. Te onora bekkúne fariba, kucíc gorór en hoilé. Ar ekka dóil de uitaralla ze tará 2022 or maze apply goijje, mogor ítara honó ekkán document no de, endilla Bangladecor smart card, oinno honó document sára ze tará apply goijje de asé 2022 ot, hítaralla ekka de same ódode endilla email añí banaiyum. Te onoralla video iba post goijjum muntun zaiyóre. Te onora ze tará 2022 or maze Bangladecor smart card loiyóre apply goijje de asé, ítaralla hás gori video iba. Tará Bangladecor smart card loiyóre apply goijje de asé, ítaralla ekka de email. Email iyan tuñí ebbar foóñsaiba de, ziba gua onora screen or maze email dekó de asé, ei email híbar maze tuáñr registration or case or mutallek ére gura lekká asé, toi onora ze tará lekí fori zano de asé, ítara aró behétor gori edit gori fariba. Te kengori edit goriba, ére ki ki diya foribo de, iyanor maze ki lekké de, onorare barir sáte añí explain goijjum. Ére onora foila sátot iyan maze tuáñr namman diba. Añár nam, e nam héng goiyóre ya tuáñr namman diyo, añí apply goijjí de website loiyóre 2022 ot. Mesalot tuñí zodi ki 2021 ot 20 maze goijjó héng hoilé, tuñí iyan maze 20 banai diba, 21 banai diba, reference nombor iba loiyóre. Héng goiyóre reference nombor dahái bade, iyan maze RM10 bade zin tuáñr reference nombor asé, ingun buwai diba. Buwai di bade ouror part ói giyé. Iyan nisottún aiyóre añí kucíc gorát así, ziba gua UN or office or nombor diyé de asé, fottí buitbare call maribolla 2áttun 4 bazar bútore time híyanot. Nombor onora fottí gua maincóttu táibo 017, last ottún 10 asé diba, añí ére add di. Te onora nombor iba iyantú buwai diba. Te mogor añí de asé call golai no fari, añár call no foóñse, híyanor zoriya añí ekkeda, añí email gan foóñsair ekkeda modot faibolla. Ar ziyan registration case asé, iyanor maze modot ókkol faibolla, iyanor zoriya onorare añí email gan foóñsair. Engori de asé part iyanor maze lekká. Te onora aró bála gori edit gori zaniba, ze tará fori lekí zane de asé, ítara ar no zane de ítaralla kafi iyan, onora iyanore copy paste gori ore bana nombor, nam in bodol diba de. Kiyólla bekkúnor case de asé eddoilla, bekkúne ziyan face goródde asé, endilla beci issa maincóttun háre de endilla gori añí banaiyí. Te ar de asé añí aró Bangladecor ziba UNHCR asé, ibar maze uggwá refugee Bangladecor. Te ehón añí táki de Malaysiar maze, añí beci dhoror maze así, óit fare añáre endilla e decor immigration or dóra ziba asé, iyanor zoriya. Te añí entezaror maze así, ziyan añár registration or process ehón ziyan ham soledde asé, iyanot. Te añí beci noromor sáte request gorir tuáñrar modotolla, añár ziyan case, registration or case asé, iyanore review wapes check goribolla. Añár ziyan case asé iyanot, ar añáre eggúa appointment dibolla. Ar noóile oinno honó update ókkol táile añár registration ziyan soledde asé status, iyanor maze honókkan kessú asé de óile iyan zanai dibolla. Engori de asé añí onorattún mani modot sair, endilla hoiyóre nisor part iyanor maze lekká, te onorattún ére honó kessú bana no foribó. Ére nise aái bade onora kengori edit goriba añí fisottún daháiyum. Iyan maze tuáñr namman diba, ar tuáñr fúnor nombor gua diba, tuáñr ehón ziba tuñí email foóñsaiba de, ziba email asé tuáñr fúnot, e email lua iyan maze buwai diba, ar tuáñr ziba reference nombor asé, íba ó iyantún diba. Diba de onora ebbe nise aiba. Ebbe nisottún aiyóre tuáñr namman amottú diba, iyantún ekkán, ziyan tuáñr smart card asé, iyanor photo gan iyantún buwai diba. Toi onora iín hoçé faiba, iyan hoçé faiba en goille ziba onora ehón video soódde asé, íbar description or maze video tole onora zaile endilla exact file íba lob faiba. Íbare onora keéngorí loiba ar keéngorí file edit goré, íinoré aññí onoráre dahái. Yá onora file íba hoçé faiba en goilé, Onora añár channel or mazé aile mesalot video ibá dóro naiya. Te video ibár mazé tuñí siba maijjó, siba mari baade video ibá solibo. Yar mazé nise ya, onora yar mazé nise dikkóni, more uggwá eppíri leká asé diya, e ibár mazé siba mariba. Ibár mazé siba mari, eçé yar mazé see more ziyán asé, yíanor mazé siba mariba. Beci asan torika loi deháir, onora cíki fariba, fottí uggwá maincé gorí fariba. Toi ziín fúzon añí héçe giya dehái de asé, edit keéngorí goríba, híinor mazé onora nam tam bekkún diba, yala tuñí eçé select goríba, select engorí sibi dóriba, cúrur gánot ebbe leká. Sibi dóriba, sibi dóri baade eçé onora dekónniya select ódde, bas ódde, tuñí bekkún zeddúr tuáñttún basito mone hoó eddúr endilla gorí loi aníba. Mesalot eddúror mazé añár file ibá fúrai giyé, yala tuñí copy goríba yíanttún. Yala tuáñr ziín tuñí select goijjó de baiccó de asé, íin copy ói giyé. Onora WPS Office zibá asé, ibá mazé góliba, onorattún zibá háre ibáttún banai faribá, kiyólla bekkún almost same. Añáttún ibá zodi lage hísabe onorare ibá mazé deháir, onora Google Docs zibá asé, ibá yó estemal gorí faribá. Eçé nisottún aiyóre onora ekkán button dekíba, create héen gorí, yíanor mazé siba mariba. Yíanor mazé siba mari baade onora yían mazé doc ekkán dekíba, doc yíanor mazé siba mari baade endilla ekkán háli zaga aibá. Plus loiyóre yíanor mazé siba mariba. Yíanor mazé siba marile tuñí ziín tuáñr keyboard ot ehón copy goijjó de asé, híin eçé automatic ai zaibó. Keéngorí aibó? Yían mazé dak ekkán lori de, yíanor mazé siba mariba. Siba mari baade paste ziyán asé, onora ottót nise yá leká yían. Dekkóne ó file ehón añí copy gorí rainní de, onora yó YouTube or nisottún, video nisottún endilla copy gorór goilé endilla gorí aibó. Ai baade onora eçé ki ki edit gorá forer, íin gorí diba, yían mazé tuáñr nam zendilla asé endilla gorí diba, tuáñr reference number gua full gorí ore diba. Diba de onora yían mazé nombor zibá asé, íbaré full gorí lekí diba, eçé bekkún nái nombor. Toi eçé ziín fúzon bazi tazi giyé de asé, íinoré sira gorí diba. Toi onora ebbe nise zaiba, nise zaiyóre yían mazé yá fúzon tuáñr nam ar fúnor nombor, tuáñr email zibá asé, íba sóiyi ówa foribó, ze email ottún tuáñr email gán yíanor mazé zaibó, email íba tuáñr fúnor mazé zibá asé, e híba yían mazé diba diya onora. Ail gorí leká asé de yíanot. Ar tuáñr reference number zibá asé, íba ódde furusat gorí diba, diba de ebbe nisottún aiyóre tuáñr namman diba. Ar zodi ki tuáñttún smart card or photo asé héen goilé, onora smart card or photo yó lagai di faribá, keéngorí diba, onora dehái. Eçé dekónniya, yían mazé photo yá, photo íba kúlor héen goilé asé, eçé tuáñr fúnot ziín photo ókkol asé, íin kúliyóre aibó. Toi héntun tuáñr smart card or photo gán add gorí diba, add gorí diba de, mani ikká mazé gorí ore diba. Dile mottor yá tuáñr file ibá edit goijjó yá. Eçé ar kessú goríbar nái, yala tuñí ekkuare foóñsaiba de keéngorí yían uddá cíkilo. Yíanttún done ziyán asé yían sibi diba, tuáñttún all complete óiye héen goilé. Toi baade eçé ottún arekkán sairkunna option aibó, yíanor mazé sibi diba. Sibi diba de tuáñr file ibáre tuñí save hoçé goríba, eçé option uthibó, yá tuñí fúnor mazé goríba, tuáñr ibá basi diba. Basi dile mottor eçé tuñí file or nam ki nam diba, eçé tuñí lekí di faribá, tuáñttún zendilla dito mone hoó endilla. Mesalot añí ibá two di, two diba de, yá, yían mazé save ziyán asé, yían sibi diba, eçé tuñí option ó lari faribá. Toi tuáñttún honó eçé PDF banaibar zorurot no, yíanttún save ziyán asé, yían sibi diba. Sibi dile mottor yá tuáñr file ibá save óiye tuáñr fúnor mazé, tuáñr fúnor zibá file manager asé, file zibá asé fúnor mazé, e íbar mazé onora héçe zaiba. Añí estemal gorí de file ibá, onora ki file estemal goró, héçe íbar mazé góliba, mani ziínor mazé photo, audio, video bekkún táke de húdun giya ziín asé, e íinor mazé onora eçé yar age añí kúlli hísabe, te ibá foila añí save gorí sailam, ehón goijjé dibo diya. Ekkán yían mazé two asé diya, añí ehón last ottún two uggwá dilam de yala, onora yíanttún ottún share ziyán asé, yían sibi diba. Sibile mottor eçé tuáñr Gmail or option uçíbo. Eçé boure tuáñr email uçí tákibo, añí all diyí, añár email dehá no za fán. Toi nisottún onora email eçé zibá screen or mazé dekóra, email ibá yían mazé tuliba, tuli baade eçé onora file ibá aiccé né saiba, tuáñr file ibá. Zibá tuñí edit goijjó de asé, file ibá yián mazé tákibo, yián sibi diyó óile haçi zaibo, onora yián no sibiba. Ebbe onora kunor mazé dekón tir ekká de asé de, yián sibi diba, tuáñr email foóñsi goi UN or mazé. Te acá gorí onora buijjó, endilla aró video ókkol onorattún lager óile añáre subscribe gorí tákiba, ar onora egana gucír hañsé share gorí diba. Endilla zin onorare ehón añí hálot ókkol dahái de asé, in gorí di diyóre asé, bout maincé thiañ ókkol lodde asé, te onorattún honikka thiañ diya no foribó. Tuáñr gún tuñí asan torika loire edit gorí aiba. Onorattún ar oinno hono question ókkol tákile onora comment gorí zanai fariba. Ar añáre subscribe goitté onora no foraiba. Assalamu alaikum.